ense egenderete kubwatoka ekurete gochia abamenyi igoro y'oboroire bwa cervical cancer igo bono mowaziri bw'obochani ase county ya Nyamira Dr. Ronald Mogoi asabire abanyamira gwesokia na korengwa kogania ase atebi kokwana rero kura ase abisi yaye nigo Mogoi atebire ng'a county ya Nyamira nigebwate ebirengo bya 15 na ibere igoro yemia by'oboroire bwa cervical cancer egento bono gekogosereria Amarita Dr. Ronald Mogoi waziri wa afya ase county ito ya Nyamira rero tukwanera mang'ana y'oboroire bwa cancer nine nekene ng'abange baito including noninche tugwata abairi tugwata abasani tugwate abaminto barwarire oboroire oboiga bwa cancer ere kire kiungo ky'omubiri nabo gekonyora cancer kurwo omotu mpaka nona ase ebiara by'amagoro nabo konyora cancer egwansera ororo na cancer igane no mona ase county ito ya Nyamira usase kusiya ito cancer nene asabangina cancer ya cervix cancer ya breast cancer asaba sacha cancer ya prostate ichinjira common sana na cancer ikiga cyonse peka to chukwana da useka ro kuligereri karo muntu akugunduliwa mapema karo wajiri screening ugunduliwa mapema na cancer ige kurwaliwa goki gusaba abantu baito anene mono banyamira na abantu baito abagusigo sikenye ngima nuko batebinga kogenda screening kere nyagitari cyeto cyubwate njera kigo screen cyonse even cervical cancer na bwo kwenda nyagitari ndionse na bwo ba screen ki dispensary gito ki health center kiti kera wa nyagitari baito mbali trained to screen ekero kwa biri screened no tokanga kera no tokomanyanga aye egento kelyo bwate no bwate ento gorange elisho ya koro kinga na bora twara cancer ku kimotu na bwe kuba kurwaligwa ne kero ya rwaligwe aina wono ko declare cancer free na after kwa very screen na yabanga kwa tokire na cancer na andikwere mapema ake na boko ba referred with ya soko uranyore ukurwali gokuya cost yo kurwali cancer mwenyore ngasha ase ango mwako yubuna bwansa mbako nere cost yo kurwali cancer ase Kenya sha igego cover cost ya cancer at 500,000 shillings lakini 500,000 shillings tali kilo chigo kira kurwali kera cancer ngwatoka gopimu nkororo na no gopimu yakerengaki marioga ena rororo wansire eitho wasira mariogo yoko nyu tokorwa chemotherapy na no gendo sina mariogo yogo sambwa radiotherapy ebibyonse kero kuri ya averagely trigo cost less than $1 million